287. Udah, 28. Oh, 28. Berarti ini satu setengah. Tapi génjong swargaé, Sang Hyang Tri Semaya, Brahma, Wisnu, Iswara, ngelah ring sajeroning pepara mangagon, kautus ring sajeroning Panca Déwata tedun, Betara Brahma dados topéng bak, Betara Wisnu dados topéng telék, Betara Iswara dados dalang samirana. Tedun puniki menghibur Sang Kala Ludra dengan Betari Durga mangda prasida mawali karena kelangen Ida Betara nyingakang sesolah punika pinaka sesuluh, budal Ida Betara Sang Kala Ludra kasomya dados Siwa malih. Betari Durga kasomya dados Uma malih. Nika manut ring sajeroning lontar Barong Suari. Pun, nah, Barong Suari punika dijadikan sebagai salah satu warisan implementasi daripada sebuah karya dalam bentuk seni. Wau sampun karyan dan seniman seni rupa, oh, kéné bentuk rangda, kéné bentuk barong, punapi igelné jani kén seniman tari ya. Igel kén seniman tari, memongol seniman tari ya, tambah kén seniman sastra, né ucap-ucapné, gabung dadosné. Antara sastra, antara tari, antara seni rupa, antara karawitan nyambung. Dados yané madan sanining kelangon, masolah, landuh dados gumi. Manut ring sajeroning Barong Suari. Daweg punika, durung wénten calonarang. Sangkaning punika, ring daerah Bali, khususnya ring Bali Selatan punika, nika kabaos sesolahan Ida Betara tedun napak pertiwi, topéng bang, topéng telék, topéng dug-dug jéng, nika wastané sebelum dinamakan topéng Sidakarya, ngejuk-ngejuk nak cenik. Éling plingsir sareng sami, juk menak cenik, bang upah. Ya, nika mawasta topéng dug-dug jéng, makelo-kelo topéng juk-jukan, sesuai dados topéng Sidakarya. Oh, berganti nama, berganti status. Wus sapunika, wau niki kasolahan makasami dengan konsep Barong Suari. Kesuwen-suwen, perkembangan-perkembangan lagi, baru di era zamannya Dalem Waturénggong di prasasti 16-17 punika, baru segala bentuk seni punika dilestarikan kembali. Abanwal, atapukan, alinggit, ya temulah caruk, wau segala seni puniki dilestarikan kembali sehingga timbullah sastra utawi lontar-lontar yang baru-baru punika, salah satunya lontar Calonarang. Yén lontar Calonarang punika maosang ring sajeroning pamargi Kediri kelawaning Dirah. Ika ada perkembangan-perkembangan kembali, namun yén Calonarang tan pénah sakadi Betari Durga, Uma, Rarung, Rangda Barak, Sang Kalikemaya tan pénah Madu Segara. Beda nama, beda status, beda kerajaan, beda cerita, dalam artian beda tahun. Kéwala suksemané tidak jauh beda dengan Barong Suari, dengan Calonarang punika. Pun, nah, mangkin ring sajeroning pamargi punika wénten perkembangan-perkembangan Barong Suari, sangkaning dumun-dumun tan wénten sesolahan drama tari Calonarang, tedun Ida Batara napak pertiwi wénten tabuh petegak. Wus nika wénten barong lemar. Wus sapunika telék, jauk, pedamprat, topéng dug-dug jéng. Wus sapunika tedun rangda, rangda mayoga, nunas panugrahan. Wus sapunika goda kén Banaspati Raja, goda masiat kalah rarungan. Wus kalah rarungan, rangda nglawat matemu. Nika adalah cerita daripada Barong Suari. Ampun, kesuwen-suwen berkembang mangkin, baru ada cerita Calonarang mengambil esensi daripada cerita babad babon ring sajeroning Dirah Kediri Erlangga. Nika Calonarang napi ja satuané? Kautus rarung, katundung ratna mangali, ngeseng waringin, amekin kawisésan, utawi setiosnyané, asalkan cerita punika Kediri Dirah Erlangga, kaitannya dengan Prabu Erlangga dengan Walunating Dirah atau nama lainnya Calonarang, nika mawasta babad Calonarang. Yéning pecalonarangan beda. Pecalonarang punika adalah sebuah pementasan yang tetap ada unsur rwa bhineda, kiwa tengen, namun babad babon ceritanya beda. Dayu Datu, Régék Tonggék, Balian Batur, I Gedé Mas Macaling, Patih Sudarsana, utawi setiosnyané. Nika adalah cerita penyalonarangan, bukan cerita Calonarang yang mengambil bah bangun satua ring Kediri Erlangga Dirah. Ampun, nah niki perlu dipahami. Nah, mangkin terjadi pembiasan-pembiasan, pembenaran-pembenaran. Karena kesalahan-kesalahan yang terus dilakukan oleh si pelaku seni punika tanpa berdasarkan sastra utawi nginutin gugon tuon. Nak mula kéto, nah, nak pidan nak kekéto bangan. Bukan berarti benar dan salah. Mangkin sepatutnya iraga meluruskan. Contoh, di tatkala Ida Betara tedun napak pertiwi, artinyané tan nyalonarang jangkep, hanya sekedar masolah. Nah, mangkin pastika ngambil nampan Barong Suari, asapunika. Punapi ucap-ucap rangda? Yéh, mapan aku ni Calonarang, kita matamahang Banaspati Raja, ampun iwang nika. Karena nika adalah cerita Barong Suari. Mapan aku Hyang Betari Durga, pepareng lawan yayinku Sang Kalika Maya, ih Banaspati Raja. Éling niki. Yén lampahané Calonarang, mapan aku ni Calonarang pawéh panugrahan Betari Durga, mangelarang apa? Tanting mas, tanting rat, utawi setiosnyané. Yén ngelarang ané madan Balian Batur, pacalonarangan, mapan aku Ki Balian Batur, ucap Rangda Barong Suari. Keliru niki. Jaga semeng buah golok niki. Asapunika. Nah, bukan berarti benar dan salah. Niki ampun sepatutnyané punapi iraga mencari sebuah kebenaran punika nginutin ring sajeroning sastra geguat duéné. Ya, sebenarnya pada prinsipnya ucap-ucapan punika pateh, cuma nama tokoh yang dibedakan. Pun, pangsen yén kasuén-suén melajah terus luruskan ampun punika. Pang ten terus iraga mewarisi sesuatu hal yang salah. Sapunika. Barong Suari niki ucapné. Calonarang asapuniki ucapné. Pun. Nah, ring sajeroning barong utawi rangda punika mangda prasida kadadosnyané sebuah barang yang disakralkan wénten proses. Yéning durung ya wénten pralingan Ida Betara, wénten ala ayuning duasa ngepel kayu. Asapunika ngepel kayu, ala ayuning duasa, asapunika undagi makarya sampai terbentuk, terwujud berupa barong dan rangda, wau wénten upacara melaspas, ya, mapasupati utawi majaya-jaya, puput punika wau wénten tradisi ngeréhan, wus ngeréhan wau wénten tradisi masolah, wénten masolah punika masolah alit, ngilap utawi nyalonarang atau penyalonarangan, masolah jangkep. Yén madué jinah akéh, calonarang angkat, mapan nika jangkep, pragina akéh, sekan gamel akéh, nggih, prabéa akéh, nika calonarang jangkep, madaging tingga. Yén masolah alit, cukup pragina limang besik dados. Yén tan madué jinah, kanggiang ngilap, sekan gamel jak pragina, manten tan wénten condong, tan wénten galuh, tan wénten mantri, dados. Suksemané pateh. Ngilap, né paling alit, pun masolah alit, madya utawi masolah jangkep. Pun iki perlu dipahami dumun. Nah, ketika mangkin wénten ampun prarai niki kan ngayum wastané, servis memperbaiki ulang. Nah, sampun wénten, sampun puput puniki. Ané palas pang dadi pas, ané pegat pang dadi atep. Asapunika wénten melaspas, memakuh, murip-urip, wau wénten pasupati dihidupkan kembali oleh Sang Pragian Siwa Sekala. Memakuh mingukuhin icén spirit roh punika. Sampun kapasupati wénten pakandelan-pakandelan dening jero mangku ngabih ring sajeroning pamargi punika. Sampun kapasupati malih wénten pertanyaan, karena iraga konsep apara bakti, seken Betara suba malinggih di barong jak rangdaé. Selatan punika wénten tradisi ngeréhan, rah réh ruh menghadirkan kekuatan niskala, pateh sakadi lampahan Barong Suari, Betari Uma kapastu ka sétraé, kasarengan duk Sang Kalika Maya, ka Sudamala malih wau ngidang malinggih. Wus pasupati ka sétra dumun. Ngudiang ka sétra, dija gén ngeréhan, manut ring sajeroning tetuek. Napi pikayun rangda utawi barongan. Sangkana wénten konsep Panca Durga, Laksmi Durga, Dari Durga, Raji Durga, Suksumi Durga, Gori Durga. Napi tetuek rangda jak barongan, kayunnya semeton Ida Dané sareng sami. Wisésa, Darma, Merta, Kelanduhan utawi napi. Ngeréhang dija dados tetuek nika. Ngeréhang pang kuda dadi. Pun, karena ngeréh punika yén cara tiuk, nak nyangih nika. Asuci laksana mempertebal keyakinan masyarakat dengan penyunggi utawi penyungsung Ida Batara untuk memperkuat keyakinan. Nika tujuan ngeréh, rah réh ruh menghadirkan kekuatan niskala, sekalane sampun pasupati memberikan spirit, ring jero niskala Ida nagengan napak. Ampun pragat ngeréhan, malih bertanya-tanya, seken to, masa iya kerauh ibi to, masa sing, dan lain sebagainya. Bertanya malih, sangkana wénten proses masolah. Solah ngaraning sesuluh, sesuluh pang sing soléh. Solah, Ida Betara tedun napak pertiwi, duwih pamargi nyalonarang niki. Pun, ki masolah, tujuan masolah napi? Sebagai salah satu bukti nyata daripada proses pasupati dan proses pengeréhan punika sampun berjalan dengan baik dan benar. Niki proses pembuktian antara si sopir dengan mobil tersebut. Sangkaning barong rangda puniki wajib hukumnya memiliki sopir, muasta pekandelan, muasta prasadek, muasta permas. mawasta juru ayah. Sapunika niki wenang. Karena niki sifatnya adalah linggih Ida Batara ring wewidangan désa, duén ajak liu, yén ten ngelah sopir andel, nanti akan menjadi mobil umum. Ketika ada kerusakan, sira yang akan bertanggung jawab. Kendatipun ini adalah milik umum, minimal ada satu dua orang yang memiliki tanggung jawab untuk merawat kondisi keberadaan barong utawi rangda. Sangkaning perlu wénten pakandelan. Yén di pura désa malinggih wénten jan banggul, jan banggul artinya nah anak tangga yang dimuliakan, yang dihormati, pinaka pamucuk. Di bawah jan banggul wénten pakandelan-pakandelan Ida Batara, juru songsong, juru pudut, prasadek, permas Ida Batara, permas prasadek inilah sebagai salah satu kaki tangan daripada barong dan rangda pelinggih-pelinggih yang ada sini. Dengan kondisi keadaan tetap sor singgih matur kén jan banggul, jan banggul, pakandelan-pakandelan Ida Batara tetap di bawah pengawasan prajuru désa duéné. Artinya né ada sinergisitas di sana. Ten nganggoang kita. Antara jan banggul dengan pakandelan-pakandelan puniki harus memiliki SIM, sampun mawinten, mabersih, masakap madatangan, manten kénten, ampah, campah, dadosé pelinggih, ya. Kendatipun semua orang boleh ngaturang ayah dengan catatan harus disucikan, pang ten leteh pelawatan Ida Batara. Niki étika dadosnya. Ampun. Nah, ring sajeroning pamargi punika yéning sampun ring sajeroning borok wau calonarang. Calonarang adalah media refleksi, tontonan, dan tuntunan. Satu, sebagai media hiburan. Yang kedua, sebagai media tontonan dan tuntunan. Yang ketiga adalah sebagai pangruatan panyuda mala. Kélingan. Tujuan daripada calonarang itu adalah pangruatan pada prinsipnya, pemerdekaan diri. Panyuda mala mangda prasida ngametuang ring sajeroning kapariangan, kalangon dadosné. Nika tujuan calonarang. Makané cerita calonarang di Bali punika ten ada kalah menang barong jak rangda. Padahal nyata-nyata barong simbol dharma, rangda simbol kejahatan. Kan sapunika. Tetapi ending terakhir ten ada kalah menang, tebeh rangda. Karena nikalah rwa bhinéda yang tetap dijalankan di Bali. Ten ada jelék, ten ada luung. Pun, ten calonarang sebagai media refleksi, tontonan, tuntunan, pangruatan. Nah, mangkin sesolahan calonarang punika terjadi sebuah pergeseran-pergeseran. Napi té nika sané mawinan? Mapan iraga terlalu meyakini sebuah gugon tuon mula kéto. Ya, bukan berarti benar dan salah, sakémaon hal punika perlu diluruskan sehingga kesalahan-kesalahan punika tidak menjadi sebuah pembenaran. Asapunika membiasakan sebuah kebenaran atau membenarkan sebuah kebiasaan. Mana sampun terbalik puniki, ya, membiasakan sebuah kebenaran harus iraga nginut ring sajeroning sastra dresta loka duéné. Nah, mangkin ritatkala wénten sesolahan calonarang punika kangkat, mangkin punapi? Biasanyané wénten ring sajeroning geguat, calonarang, tabuh petegak. Asapunika niki masuk ke teknis pementasan. Wus tabuh petegak, wénten panglembar. Wus wénten panglembar, wau masuk ke cerita. Wénten cerita, wénten sisia nglembar, wénten condong atau désak, wénten liku atau galuh, wénten penasar wijil, penasar buduh, penasar manis, wénten mantri buduh, wénten mantri manis, utawi pandung, utawi setiosnya, wénten pepeson, pengawak, pengecet, pekat, wénten ring sajeroning geguat sané kamargiang, wénten struktur dalam pementasan. Nah, sapunika, nah, simbol-simbol puniki pinaka penegas struktur puniki harus dijalankan secara baik dan benar. Nah, mangkin wénten sesolahan, sira sané wenang patut masolah. Ring di pura kelan, ring désa, madué pakandelan, madué. Wénten juru pundut Ida Batara, madué. Berarti nika adalah pemain pokok. Dalam tanda kutip, bisa ngigel. Dan bedakan antara pakandelan dengan juru solah. Yén pakandelan berarti orang yang sudah ikut melewati proses sakralisasi. Antara mobil jak SIM nyaklék, ajak sopir nyaklék niki. Ampun, kéwanten yén juru solah, juru pundut sira dados. Dengan catatan sampun mabersih dan juga bisa memiliki keahlian masolah, ngigel. Dados nyelang juru solah, ring dija dados nyelang juru solah. Tetapi ketika proses sakralisasi berlanjut, napi punika? Nyamlehin, nedunin napak pertiwi Ida Batara harus pemain inti, ampun nak tiosan. Pakandel né harus masuk nika. Ya, orang yang memiliki SIM asli punika harus masuk ketika nyamleh. Wah, dalam tatanan calonarang sira dados. Sakémaon mangda sampunang swadarma lan swagina punika, SOP punika disalahgunakan. Contoh, seumpama wénten ring sajeroning pamargi, dané jero mangku jaga pacang mundut Ida Betara. Status jero mangku nika punapi? Apakah pekandelan Ida Betara? Apakah prasadeg Ida Betara? Atau napi? Ketika ia pekandelan Ida Betara, jaga pacang mundut Ida Betara, disahkan secara sekala niskala durusang. Karena Ida Betara tedun napak pertiwi. Sakémaon ketika jero mangku jaga pacang ngayak masolah dalam kondisi napi, menak madatengan, tan masalah. Tapi ketika jero mangku menika masolah dados napi, asalkan peran yang dipergunakan punika tidak ngletehang ring sajeroning SOP dari apa yang dia miliki. Contoh, misalnya mangku dalem dat masolah, ngigel rangda, kasudi ada prajuru, durusang, karena masih posisi di atas. Tapi ketika mangku dalem niki jaga pacang masolah, dados penasar, uyil utawi satiosnyané, ledangan pisan dumun perlu dipahami, yén keluar kan masalah, tapi ketika di désa pakraman, ya, iki karena napi mangku dalem punika memiliki SOP yang disinggihkan oleh désa pakraman. Artinyané bisa dadi kelawaning patut. Ya, ten dados santem krama puniki, karena iraga tongos ngajak patut. Asapunika, cén contohané. Kak, ada lipi di punyan pohé. Lipi napi wastané? Lipi woh. Kak, ada lipi di petén sap. Lipi napi wastané? Lipi sap, diastun piton, diastun kobra. Tongos ngajak patut. Ya, ketika iraga dija kal ngigel, dija kal ngayah, mangda prasida iraga memposisikan posisi kedudukan iraga, mangda sampun menjadi sebuah pertanyaan besar kepada masyarakat yang tidak paham, sehingga secara otomatis kita yang ngreredén minakadi prabawan linggih Ida Betara. Pun, iki ring sajeroning pamargi. Wus menika kangkat ring sajeroning sesolahan duwé punika, mangkin yang menjadi fenomena legal yang penting watang misi 100 sing engkén saru dadi jelékné. Heboh, viral dados. Kan sapunika tidak berbicara benar dan salah, kéwala bisa dadi kalawaning patut. Kalau itu sebatas sesolahan calonarang yang bersifat tontonan dan tuntunan watang-watangan, ten masalah. Tetapi mangkin watang-watangan punika wénten proses sakralisasi yang terkesan pingit. Napi punika? Madaging makerik kuku, madaging maitik-itik, madaging banten pangabénan utawi banten kalayon sekar. Berarti secara langsung iraga ngaba lulu ke tengah pura. Berarti konsep pemerdekaan diri, konsep nyuda mala, pangruatan punika tidak bisa tercapai karena iraga ngaba lulu ke tengah pura. Yén désa pakraman riki wénten nak mati pasti maitik-itik dumun wau matepak kulkul kan. Yén ten kénten ten letah banjar. Karena mati dalam tatanan ajaran agama Hindu wénten kalih, mati ketika iraga tidak belum diupacara, nika sirep wastané. Kondén nak matepak kulkul lah. Asapunika mati ketika sampun makerik kuku, sampun maitik-itik, sampun kaupakara, niki mati secara spirit, jasmani dan rohani. Niki élingang, dados madaging watangan, madaging banten, kéwala banten hanya berupa simbol, bukan banten nak mati, dan madaging makerik kuku utawi maitik-itik. Kalau itu sampai dilakukan, berarti secara langsung penistaan budaya agama nika. Berarti iraga yang melecehkan seni pertunjukan sakral punika. Nah, peliaran-peliaran punika terjadi. Ya. Karena napi? Karena euforia, surya siu. Asapunika, nah niki perlu sebuah pelurusan, ané cén dados, ané cén ten dados. Karena asapunika, niki ring sajeroning pamargin duwéné kangkat. Nah, mengenai tentang pertunjukan calonarang jangkep punika, wénten geguat, wénten pamargi, wénten simbol, wénten tingga, trajangan, simbol kailasa, madyaning pamargi ten nganggén trajangan, kanggiang ring Puri Agung wénten kain kasa pinaka simbol akasa. Kasimbol, yén ten ngidang aryan trajangan, kanggiang kain kasa mat ring Puri Agung, kat di jaba sisi, suksemané pateh. Wénten mandala tempat, gedang rénténg, simbol yantra, gedang rénténg, sanggah cucuk. Asapunika wénten aksara, wénten mudra ring sajeroning pamargi, nika mawasta calonarang jangkep. Nah, ring sajeroning pamargi nika geguat ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pementasan calonarang. Nah, mangkin pementasan calonarang punika sering terjadi sebuah peliaran utawi pembiasan. Karena SOP-nya punika tidak dijalankan dengan baik dan benar. Sering terjadi rangda tembus, sering terjadi huru-hara utawi penonton kerauhan massal. Karena napi? Geguat SOP dari sebuah pertunjukan punika ten teleb ring sajeroning pamargi, tetuek né ten neleb dumun. Nika té sané mawinan kawéntenannyané biuta dadosnyané. Napi mawinan? Mapan ring sajeroning geguat punika ten katitenin ring sajeroning pamargi, sehingga surya siu, karena nyapa kadi atu. Asapunika, padahal konsep daripada pacalonaran punika adalah kalanduhan pangruatan. Nggih. Nika ring sajeroning pementasan, geguatnyané ring sajeroning lontar Barong Suari. Yén calonarang, pastika lelampahannyané Walunanira Erlangga. Nah, mangkin semeton titiang sareng sami, ri tepeng sakadi mangkin puniki, titiang nénten akéh matur, titiang wantah nunas malih jebos minabta wénten masukan-masukan yang bisa kita diskusikan secara bersama-sama, sehingga napi yang menjadi tujuan kita untuk memuliakan diri, memuliakan Ida Betara, mangda prasida ngamanggih ring sajeroning karahayuan, kan nika sané utama. Ring sajeroning pamargi, boya titiang maosang nika wantah badasar ring sajeroning sastra, dresta utawi sima duéné. Sastra anggén guru dumun, iraga kal nyemak gaya napi niki, iraga kal maosang calonarang, calonarang pementasannyané sebatas napi tur setiosnyané. Nggih, nika sané mabuat atur titiang dumun, menawi jebos ritatkala wénten pitakén, durusang kaangkat. Suksma. Tangga menika ten ngelah SIM menika. Ampurayang, karena teledor menjalankan misinya sebagai seorang rangda. Dané jero mangku, Kusuma Déwa Sangkul Petak Rare Angon, nyengker sampai jero mangku antem kena kerauhan. Berapi Sangkul Petak Rare Angonnya ten teleb. Élingan, ketika ada pertunjukan, napi ja, berarti SOP kita yang perlu diperhatikan. SOP iraga teleb ring sajeroning jangkep tur maning tasak. Tidak bisa menyalahkan orang lain, karena orang lain punika bisa histeris, bisa terjadi kerauhan buta lan kala karena situasi, kondisi, keadaan. Pun, atur titiang semeton sareng sami, kayang niki, rereh galah, wus masupati, ngeréhan nyalonarang. Calonarang dotang pang kéngkén, tetuek, ampun titiang matur ring prajuru, dot calonarang pang ngendih, dot calonarang pang serem, puniki geguatné, aturang canang kawas sari kawas pangundangan, kuda wénten peteluan semua perempatan telabah riki ring kelan, nika aturan. Bila perlu kat di Karang Bomo Batu Pagah ngaturang kawas pangundangan, undang Destilia orin mai nguda pintonan, kéwala dengan catatan tanah semua ura di tongos ngigel. Tujuanné napi? Dot muktiang saja sing Betara Naga Sakti. Ampura. Yén kéto sing sombong, Pak Mang. Ampura. Niki konsep apara bakti. Ketika iraga dakén dot ngalih sesajané, perlu sebuah konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol, hanya di calonarang dogén iraga dadi sombong, dadi merkak dalam tatanan positif. Élingan, dalam tatanan positif, beretika yang benar. Yén dot calonarangé pang ngendih, tetapi dengan catatan pemangku, prajuru, masyarakat regep. Yén ten kénten kerauhan massal pasti terjadi, bebutan dadosné. Oh, nika sing perlu sing liak mai-mai ten. Ya, men kéto sing teka liak. Bupati wau teka nika nggih. Oh, donatur wau teka kénten carané ngirit ten. Yén liak ten ngidang, nika hanyalah sebuah pertunjukan untuk membuat suasana semakin menegangkan. Sesajané sing ja teka. Ané teka punika napi? Sarin canang, oh, teka nika. Kélingan. Mangkin yén dot muktiang, kénten carané. H-1 utawi sandikala sebelum Ida Betara masolak, aturang banten. Napi ja dresta sima driki. Kéwala dengan catatan, regep sareng sami. Pastika wénten ceciren. Pastika wénten benturan dengan catatan saja bani ikhlas ten. Ke lu pertanyaan, ya, manten kénten kanggiang biasa-biasa manten. Ampurayang, bukannya kita sombong, bukannya raga merkak, dados banembuh Ida Betara. Karena sapunika sakémaon, ritatkala iraga ingin mencari hal yang bersifat yakin, karena punika perlu sebuah pembuktian. Kéwala pembuktian punika berdasarkan atas SOP yang jelas, ten gangsaran tindak, gitu. Nggih, durus nah, wénten semeton sareng sami, minabta jero pendesaan titiang. Titiang pacang ring jero koma. Titiang akidik manten niki mapinunas santukan titiang niki déréng tetas manten niki swanti pamargin pangodaan pawayang-wayang Ida Betara. Niki wénten ya dan karya ring désa, usan Ida Betara pawayang-wayang sampun kapasupati, wénten pamargi mapinton ring Kahyangan Tiga. Wénten tiang nunas manten niki kasuksman pinton Ida pawayang-wayang ring Kahyangan Tiga, Napiké pateh baosé sakadi mapinton krama anak alit, krama anyar ring Kahyangan Tiga kénten. Mapinton niki ring pawayang-wayang Ida Betara, mangda tatas tiang atur ngayah taran bénjang wénten tangkil Ida Betara pawayang-wayang pawintonan napi margiang tiang pangénten tiang tatas uning kidik. Nika manten tunas tiang, Jero, suksma. Memperkenalkan, ya, memperkenalkan bahwa dalam rangka napi niki, ya, ini pewayangan Ida Betara sampun puput, kodak, kayum, iraga memperkenalkan kembali bahwa pekerjaan punika sampun finish. Sehingga ten tandruh malih. Riantukan daweg Ratu Ida Dané jaga pacang ngodak utawi munggul lawat Ida Betara kan mapiuning ring Kahyangan Tiga utawi ring Désa Undangan Kelang. Mapiuning mangkin sampun puput diperkenalkan kembali, diinformasikan kembali. Ya, nika artinyané punapi pewayangan Ida Betara sampun puput kodak kayuman. Nika ring sajeroning pamargi. Pateh sakadi mapinton nak alit ring sajeroning manusa yadnya punika memperkenalkan bahwa titiang suksma sampun iratu mapica ring sajeroning manik, maduén alit diperkenalkan kembali sehingga napak siti diberikan anugerah. Nggih. Nika pawintonan. Nah, ini ngeréhan, pastika niki jaga pacang kamargiang kan sapunika. Ngeréhan punika minabta ring sétra durusan, minabta ring pura dalem, pura désa durusan nika men ring sajeroning gegoan tetua. Yén ma ngeréhan punika, nginutin ring sajeroning sastra dresta ajaran Tantra Bhairawa, dumuning nak ngeréh punika nganggén tengkorak manusa. Ya, nganggén tengkorak manusa ring sajeroning siku-siku, ring sajeroning pangayah duéné, nganggén tiga tengkorak manusa. Yang nginutin ring sajeroning ajaran Tantra Bhairawa duéné. Karena niki kan konsep Bhairawa Bhairawi puniki, Barong Rangda punika. Sakémaon pertanyaannya mangkin, kenapa nika di-stop, bukan ditiadakan, di-stop, diganti dengan kelapa? Karena kelapa punika manut ring sajeroning ketatuaning Brahma Purana Tatwa, Betara Brahma dumun panca kemuka, lima sirah Ida. Ya, kalah tanding dengan Betara Gana, Sang Hyang Aji Pasupati, Betara Siwa, munggel nika siki, turun ke Gunung Kamput yang dadi kelapa. Nah, kelapa punikilah yang dipakai untuk menggantikan tengkorak punika. Karena napi yang ditakutkan, ketika mangkin jaga pacang ngeréhan, nganggén dasar tengkorak, berarti pada prinsipnya skalané mobil lah. Skala niskala Ferrari puniki. Sopir punika siap nyopir mobil Ferrari. Sedangkan sopir punika kualitasnya masih mobil angkot. Takutnya mangkin niki akan bergesekan penengen dados pengiwa lebih identik ya. Niki ten bisa ngaba nyanan. Pelih nyanan raga niki ngambek nyanan beseh grubug gumin naknya. Ganti tengkorak niki ban bungkak nyo gading. Dengan catatan yéning prasadeg utawi pangayah punika bisa mengendalikan, berjanji, bersumpah ring ajeng Ida Batara akan fokus mempergunakan nika dengan kelanduhan, dengan prinsip kedarman, tan masalah. Karena tan bisa digantilah dengan bungkak punika. Pang tan ila-ila ayuwa wera dados. Nika, makanya mangkin bungkak kelapa nyo gading, kecuali wénten bisama piteket ring sesuunan, nika beda bahasa lagi. Yang sebenarnya skala nika yang dipakai memfilter. Ya. Nggih. Pisan, titiang madué sesuunan ring Désa Sesetan, setiap ngliwon tedun, setiap masesangi tedun. Nika merupakan salah satu unsur kreativitas. UKM kreatif punika, juru lawangé polih sarencanang, tukang gambalé polih, dané jero mangku madué pakaryan utawi setiosnyané. Bukan berarti kita mengkomersialkan Ida Batara, dan tujuan raga ngelah barong, barong bareng-bareng beriringan. Nak barong punika salah satunya ada daripada budaya melelawangan. Élingan, dari pintu ke pintu. Ya, memperkenalkan oleh masyarakat iraga madué puniki sangkaning sesuunan dumun-dumun, kasudi ngayah ke désa A, kasudi ngayah ke désa B untuk memperkenalkan nih. Nika, nah mangkin wénten silih sinunggil topéng berupa sidakarya nika anggén nyolahan minakadi muput ring sajeroning karya yadnya sané kaangkat ring wewidangan kelan duéné. Sakémaon dengan catatan punapi dresta utawi sima utawi upakarané patut. Tan dados ngawak, mangku-mangku tiang kan nedun Ida Batara, tan dados sapunika, wénten aturan. Sapunika otomatis keyakinan masyarakat punika akan lebih nyambung sesuunan iraga tedun. Pasti etikanya dan keyakinannya punika lebih mantep sapunika. Yén cara kasar mah tiang matur, madué prabot sing nganggon mengkarat ya. Kan sapunika. Durus wénten malih setios mapinton. Ngenénin indik kénten sané tunas titiang niki sané wau sampun kawedar. Uwusan Masupati majanten sampun pacang nglaksanayang pangeréhan. Indik genah pangrehan nika sakadi sampun kawedar sane wau, ring dija dados ring setra, ring dija ja genah-genah sane dumun polih nunas taru napi-napi. Sane tunasang titiang mangkin indik galah niki. Santukan niki ring desa titiang niki, pamekasnya ring Desa Adat Kelan niki, sane sampun ketah ngamargiang ring Kajeng Kliwon. Ampun kenten sane tunasang titiang, sane cen galah sane kenten pinih tenget niki sane ring mapagang Kajeng Kliwon, napi ring Kajeng Kliwonnya niki. Mangda napi wastane nika pangaptin titiang sareng sami niki mangda pawayang-wayang Ida Betara mangda majanten sidi, kan. Inggih wantah sapunika manten sane tunasang titiang niki. Nggih. Aku galah cen sane patut ane cen paling tengeten. Asapunika lugra pukulun, sami galahe tenget, sami galahe becik. Duasa punika tidak ada duasa yang tidak baik. Asapunika sakemawon duasa punika diperuntukkan dalam prosesi upacara napi. Asapunika mapan niki prosesi yang akan dikaitkan ring sajeroning ngreh punika, mangkin tetuek ngreh nika napi. Biasannyane sane sampun ditang, raga madue ring sajeroning barong utawi rangda yang berbentuk krura, raksasa. Asapunika kangkat ring sajeroning pamargi ngrehan ring Kajeng Kliwon, boya ring mapag Kajeng Kliwon. Asapunika napi mawinan ring Kajeng Kliwon? Karena nika diyakini sebagai salah satu tempat momen kondisi keadaan hari Ida Betara mayasa. Makerti. Yening mapag nunas pangliakan mapag. Pas Kajeng Kliwon. Nggih, yening jaga pacang nunas panugrahan, pas Kajeng Kliwon punika karena Ida pawayangan pragian Betara. Asapunika Ida Betara niki, Betara raga yen kasar bantara manusa jaga pacang nunas kan, Ida Betara niki ring payogan Ida Betara nunas. Asapunika, nah nunasnya ring dija, ring setra, ring dalem, utawi ring setiosnyane, manut ring sajeroning lelintih duwen Ida Betara. Sakemawon ring Kajeng Kliwon pada umumnya, ritatkala iraga ngambek ring sajeroning barong utawi rangda, sakemawon wenten madasar antuk rwa bhineda tanpa sastra, pawisik, piteket Ida Betara. Ya, piteket nika punapi? Ida sane makayunan, ampun Kajeng Kliwon ning, ambil ring purnama utawi setiosnyane. Nah, nika tios malih. Nika madasar antuk rwa bhineda tanpa sastra, piteket sane katrima antuk jan banggul, madasar antuk loka dresta sima duwene yang dijalankan. Nika tios. Yening sane sampun lumrah, manut ring sajeroning barong suari utawi setiosnyane, cerita yang diceritakan kembali punika Kajeng Kliwon utawi hari-hari yang dimaksud dengan pingit. Punapi nika? Kajeng Kliwon 15 tali, Kajeng Kliwon uwudan, Kajeng Kliwon Tumpek Wayang, utawi setiosnya. Nika ring sajeroning pamargi kangkat, mapan iraga jaga pacang nunas panugrahan yang bersifat kawisesan. Asapunika. Nggih. Nika ring. Terus pas 4 tambah 8 kuda nika? 12, 1 tambah 2. Tetep panunggalan, sangkaning dupa ganjil. Ya, tetapi yen telung sepuh angon mangku pangayah sing ngidang alih ten polih sarencana, asapunika ampurayang. Ya, telung sepuh ne beneh 4.800 rupiah. Sangkaning punika niki pinaka simbol, ya, galahne kangkat jam 12. Nah, niki ngreh puniki yen dresta sima wenten nyekeb dumun jero mangku. Nggih, wenten nyekeb dumun. Napi punika nyekeb pang nasak dumun? Misalnya mangkin puniki wenten pemain 10 orang. 10 orang punika sudah disahkan secara sekala niskala. Wenten nyekeb ben mejang kangrehan, wenten nyemak 1 hari, 3 hari, 5 hari, utawi setiosnyane, tergantung kemampuan iraga makemit ring pura. Nyekeb nika tujuannya adalah malam mulat sarira, malam introspeksi diri, bahwa kita dipercaya oleh krama sekala niskala sebagai pekudan Ida Batara, sebagai sopir daripada barong dan rangda. Pun, iki nelap dumun, pas di hari H, malih dibersihkan punika. Pus sapunika, ampura, kuaca, makasami ket kepakaian dalam punika dibuat baru. Makan, minum, mandi, semua di pura. Pakaian semua disiapkan oleh prajuru, sehingga dia dinyatakan bersih secara sekala niskala. Pas hari H, tidak ada pulang pada saat nika. Mara masuk ring sore sandikala proses upacara doh setra utawi jam 10 sampun mamargi, sehingga jam 11 punika sampun katurung upakara, jam 12 punika sampun kangkat ring sajeroning pamargi pangrehan. Nah, ngrehang punika niki perlu pengendalian diri, jero mangku. Niki rangda, niki raga masadu ajeng. Yén sederhana tiang niki kontak batin berbicara dia. Iraga sira, sira iraga, raga nguda, nguda kal kija, kal dadi apa niki. Karena kita nuntut asuci laksana puniki, membayangkan apa yang akan terjadi. Lebih berat ngeréh ketimbang nyalonarang utawi masupati. Yén ngeréh puniki obah, goyah, pekudan Ida Betara, oléng niki, sangkaning di ngeréh punika ngidang nak nyemak gaé boya-boya. Ya, niki perlu. Yén sederhanané punapi, ngeréh punika nganggén kayu dadap, lang, tatak bén kikeh, madaging kain kasa. Masa dua ajeng niki. Atur banten dumun ring linggih Ida Hyang Bhérawi, sampun ngaturang, wau nyurut ayu, wau berhadap-hadapan. Iki rangda jak pekudan, nika barong jak pekudan, buatkan jarak yang jauh dia, sehingga bisa berkonsentrasi. Wus sapunika, mangkin dané jero mangku utawi pengayah pekandelan sané ngabih, wenang memiliki sebuah identitas yang jelas. Sira sané ngabih rangda putih, rangda barak, barong utawi setiosané, ten dados suryak siu punika. Iki pingit pamargin duéné ritatkala ngeréh, matatak ban kain kasa. Karena pang ten, pang atep pertiwi kelawan kasa negak ngrana sika, asuci laksana puniki. Nah, niki ten dados ngawagan, asal tepuk rangda ulian jejeh di semua kedidian, wah, langsung ngeréh, ten dados sapunika. Ya, niki perlu rasa keyakinan. Punapi caranyané? Popolosan, mapan ajak makejang nak ten nawang nepuk ngapi. Nyingak angkéné kéto, punapi carané muktiang? Ketika ragané tedun, atur dumun ajeng pamenakan, niki arak berem. Ya, pinaka panyomia, ong angkang kasol kaya swasti swasti sarwa buta kala ya namaso Ratu Betara sira sané mijil. Wus atur arak berem, jemak kukus pangrem arum, jemak dupa, atur dumun. Wus atur dumun, sampun ngangkan raga, baru persilakan dia nyolahang utawi ngambil rangda punika. Yén ten ngangkan raga, dané jero mangku sané uning tetuek rangda punika, stop pun dumun, ada apa niki. Élingang, menten sampai ngangkan raga, jangan dibiarkan pepatih duéné, sumpama riki wénten tradisi ngurek. Nebek, menang ampun, ila-ila dahat. Élingang, yén ten durung rangda puniki utawi pelawat Ida Betara ngangkan raga, ampun lébangan. Karena risiko kerja akan tinggi. Yéning sampun ngangkan raga, secara legalitas sekala niskala sampun sah lébang. Punapi karakter rangda punika? Ya, di tengah semaé mati lampu, belahan botol akéh, linjingan akéh, masolah di tengah sema, sing kéngkén, laib mai, laib nika, melancar mriki, melancar mrika, ten runtuh. Yéning sampun sangkaning Ida, tapi yén durung ngangkan raga, sinep dumun, anaga dumun, wénten napi puniki. Ya, biasané rangda wénten berbagai macam, barong, raka rai niki pasti rai dados ten ngangkan raga, rai dados ten tedun, dan lain sebagainya. Biasanya proses puniki saling menyambung dia, sehingga kompak dadosnya tedun. Karena niki perlu filter, perlu pemilihan-pemilihan supaya tidak terjadi ketimpangan-ketimpangan ketika ngeréhan punika. Ten dados ngawag, yén ngeréh puniki gagal, ya, artinyané ulian jejeh kerauhan, sapunika, ulian jejeh ngangkan raga, kebasma pitung keturunan mati salah pati ulah pati. Élingang, ten dados. Ya, niki perlu. Karena titiang pernah menghadapi satu masalah, sekalanyané ragané treh keturunan, tapi masih muda. Karena ten wénten pengganti, ragané harus nyaluk. Pada saat pasupati dipaksakan untuk kerauhan, ragané ten kerauhan. Tetapi karena situasi kondisi raganya mau. Ten wénten malih, wus nika jam 12 malam sebelum ngeréhan ujan bales. Jam 12 masuk karena di tengah pemuwunan sampai jam 1.30 kerauhan, kerauhan. Percaya masyarakat. Berarti kan keyakinannya kurang. Napi, akhirnya jam 1.30 ten kerauhan, kalugra titiang antuk prajuru duéné, tiang di tengah pemuwunan, ajak ragan, ajak rangda, ajak telu, matakén tiang. Beli jero. Beli jero takut? Nggih. Beli jero ragu? Nggih. Ngudiang mara kéné? Sing ibi puan naé. Dados kénten beli jero lelintihan, treh keturunan. Secara sekala beli jero sampun kasungkemeng désa. Dipilih, berarti kunci BPKB sertifikat beli jero mengisi. Ngudiang beli jero takut? Yén niki beli jero tidak bisa memberikan sugesti kepada masyarakat, beli jero kalemek kan gumi, kedékné niki. Mangkin punapi? Tolih rangda nika, cingak rangda punika. Berdasarkan atas legalitas dan keyakinan yang diberikan oleh sekala niskala, tiang mapasrah ring Ratu Ida Betara. Bayang rangda punika, awéh linggih Ida Betara, ambek punika. Ada ciri besik yéning sampun pepatih Ida niki tedun, tedun ampun. Karena saking jengahné jero. Ya, akhirnya leban tiang, tunggu ben 15 menit, ngelur ya, padahal sing kerauhan. Wah, ngelur duak, patih ajak dasa rauh. Menang, akhirnya saluk orang to, saluk orang to, mara matangi, mara wénten siki patih asal niki tedun, niki tedun pasti, biar niki dasa tedun. Tan niki harus tedun nemuan ngabih, ki tedun, tedun das, ampik ban kain kekerab ida, mara bah. Mara ragané percaya. Kerauhan to sing harus makaik kéné kéto, kerauhané niki ya niki, biar sing kerauhan, tapi raga sadar dan bisa mengendalikan, nika nadi wastané. Yakin dasar. Nggih, niki élingan pernah terjadi kasus seperti nika. Akhirnya berhasil. Lanjut mangkin nika ragané. Karena ragané tan uning napi. Nah, ngeréhan punika perlu sebuah dedikasi, perlu sebuah pemahaman, bukan sebuah kontestasi. Élingan punika. Karena ketika kita sudah akan melewati proses ngeréhan punika, asuci laksana, berarti secara tidak langsung kita dijadikan sopir utawi kernet daripada mobil tersebut. Tan dados élah. Tan dados élah punika, tan dados sampah, eret dadosnya keperbawan itu rupanya. Nggih. Kedurusan, wénten malih.